ХӀокху хьадисехь Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «التأني من الله والعجلة من الشيطان». Собаре хилар, сиха ца валар АллахӀера ду хьуна, АллахӀан дезаш куц ду хьуна иза. Амма сиха валар, собаре ца хилар, иза шайтӀанера а ду хьуна. Сихо я езаш йоцуш йолу меттехь хьо сиха ца валар бохург ду иза, хьо сиха вала оьшуш доцучехь, сиха хьо ца валар, и АллахӀан дезаш хӀума ду хьуна иза. Амма сихо ян езаш балхахь, сихо ян еза, шеко йоцуш. Кхечу хьадисехь Делан Элчано муха аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, СаӀд ибн Аби Ваккъасо дийцина долуш долу хьадисехь, Делан Элчано элира аьлла боху цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «التؤدة في كل شيء خير». Хьо сиха ца валар массо а чохь балхехь дика ма ду хьуна, «إلا في عمل الآخرة», эхартаца доьзна и хӀума мел доцу. Эхарт Ӏамалца доьзна и мел доцу, кхидӀа долуш долу хьайн массо а балхашкахь хьо сиха ца валар гӀолехь ду хьуна. Амма эхарт балхехь шеко йоцуш, сихо ян еза, чӀогӀа къа хьега а деза. والله تعالى أعلم.